Assalamualaikum. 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 Eh, kama lah urang deh? Ndak ado urang di rumah mah. Eh, kama lah inyo deh? Tunggu, tunggu. Dek. Manga Abang kamari? Abang nio minta maaf, Dek. Manga ko ha, lapeh lah. Manga jo kamari lai? Ndak jo sanang manyakiti hati Dek. Bang tahu Bang salah, Dek. Maafkan Bang, Dek. Jin a yang marasuki Abang, dek sampai-sampai bisa Abang kamari? Jin jahek si Pera nan mambuka pintu hati Bang, Dek. Alah ditunjuak dek jin jahek si Pera, kalau si Pera tu padusi ndak elok. Bang takicuah dek nyo, Dek. Dalam jo Bang nyo pai jo urang lain. Lah dapek dek Bang karmanyo kan? Iyo, Dek, ndak ado urang nan saelok Dek. Untuang Bang alun sampai nikah jo nyo lai, Dek. Maafkan Abang, Dek. Abang nio baliak samo Dek. Bang iyo sayang samo Dek. Adek pun sabananyo ndak lo talok jauah dari Abang doh. Satiok ari Dek tabayang kenangan wak baduo. Sia jo jantan nan nampak dek Dek, sadonyo mirip samo Abang. Iyo tu lah, Dek. Awak ko memang lah ditakdirkan untuak basamo liak, Dek. Iyo, Abang. Kama lo lah Bang Beb den tadi ko? Sajak tadi den telpon-telpon, ndak diangkeknyo doh. Ko harus den selidiki ko. Katauan singgah pulo nyo ka rumah jandonyo ko. Awas, den cari nyo. Ondeh, kayo di siko nyo ruponyo tu ha. Weh, Bang. Aleh, Pera. Manga Abang di siko? Urusan den, kok manganyo. Pailah pai wak lai. Indak, den nio baliak jo bini den. Pailah, Pera. Aden indak nio Pera lai doh. Indak, Pera ndak nio pisah jo Abang doh. Den lah tahu parangai Pera nan sabananyo. Den indak Pera lai doh. Manga kau paso-paso laki den? Dek a kau? Manga kau? Mode tu sakik ati den dulu. Hah? Laki? Mantan kali? Pailah kau lai. Laki den ndak nio jo kau doh. Kau pelakor. Pailah lai, jan gaduah rumah tanggo kami lai. Indak, Abang. Abang indak, Pera indak ditinggakan. Abang, indak, Abang. Abang, Abang. Caliaklah, paja tu, kok ndak den ubek nyo ka dukun. Masuaklah. Duduaklah. A masalah kini kamari ko, Nak? Mintak tolong mano niko, Pak, ah. Kawan awak ko, ha. Ah, ko nyo fotonyo, Pak. Caliak. Ka dipangan paja ko? Dibuek gilonyo, Pak. Dibuek gilo. Tapi barek sabantuak kalian baduo ko. Iyo, awak dek lah akrab dek saisuak bakawan ni lah bantuak tu. Lah bantuak bansanak kami, Pak. Indak ka manyasa beko rasonyo ko? Indak, Pak. Kalau dibuek inyo gilo, iko untuak saumua iduiknyo gilo lai. Ha, pikia-pikia bana lah dulu, kalau lah siap rasonyo, kecekan siap. Baa kiro-kiro awak? Bialah, Pak. Ubek sajolah nyo, Pak. Sako dapek sampai saumua iduik nyo, Pak. Takana dek ambo, a masalah jo paja ko, dek sampai ka buek bana inyo gilo. Cowok wak baliak ka bininyo, Pak. Jadi wak ndak nio cowok wak tu baliak ka bininyo doh. Oh, jadi intinyo paja ko ndak buliah baliak ka lakinyo doh? Ndak, Pak. Jadilah, kalau memang iyo seandainyo paja ko ingin dibuek gilo, beko malam ambo karajoi. Tapi saraiknyo ciek, anak harus tangguang sado resikonyo. Jadilah, Pak. Ha, nan kini ko, pailah pulang dulu, beko ambo karajoinyo tangah malam. Sia namo paja ko? Mak Marta. Marta. Tapi kalian sabantuak kaduonyo. Yolah, Pak. Makasih banyak, Pak. Pulanglah ambo dulu yo, Pak. Iyo. Oh, saketek, Pak. Asai kau Marta, bisuak tarimo dek kau pambalasan dari den. Malang nasib kau yo, nak. Maaf, bukannyo den tega. Aden harus mangikuti kato palanggan den. Jadi, kau harus den buek gilo. Sia lah namo paja ko tadi ko ah? Si Marta atau Vera lah namo tadi ko, eh? Si Vera ndak salah wak. Si Vera. Si Vera, kau kini ka den buek gilo, karano kau lah mangaduah pakasian den. Awas kau den buek gilo, kau lah mangaduah pasian den. Vera, rasoanlah dek kau, kau gilo. Baa den sakik kapalo ko. Sakik kapalo ko, si Marta nan den ubek. Kapalo den nan sakik. Deh, Mar. Sakik kapalo den ko. Ni ndak salah dukunnyo ko. Lai ndak aden nan diubeknyo ko. Manis, lah baraya. Abang kami banyak, abang kami, abang kami banyak. Abang, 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 abang kami, abang kami, abang kami, itu abang kami tabang, tabang, abang kami tabang. Abang, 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 abang. Kak lah bayia utang tu, Kak? Kak, Kak, ado urang gilo tu, Kak. Baa caronyo tu, Kak? Biasolah, lewat selawat situ lah. Abang, iko abang, abang. Iko cowok. Siapo? Lapean lah. Iko cowok, ya Allah, abang. Lapean lah, manga ko? Lapean lah.